KBC a 400 shapan sasana masing hte Uru Sengmaw ginwang lit la gaw gap ai Ziun nawku Htingnu dinshawn hpe 2021 ning March shata 6 ya shani hta angwi apyaw galaw la lu sai. Ziun hpunglawk gaw Putau ginwang Putau buga hkalup hpung a hpunglawk rai nna, hpungting gaw 11, hpung masha yawng 69 nga ai hpunglawk rai nga ai. Hpung magam gun ni gaw Sara Num Dabai Htang Zi, Sara Gareng Tu Awng hte hpungtau Myin Htung Hpung Ram ni rai ma ai. Nawku Htingnu dinshawn lamang hta KBC ningbaw, mung madu, KBC magam dap hpaw ni, Putau ginwang ningbaw, mung madu hte magam gun ni, lit la gaw gap ai Uru Sengmaw ginwang ningbaw, mung madu, magam gun ni hte hpung masha ni, Sara kaba Rev. Gumhtak La Myen hte ginwang mung madu ni, Ziun hpung masha ni hte laksan saw shaga da ai myit su kanu kawa ni yawng 7 shata jan sa du shang lawm sai. Shana na ten hta yung ngwi pyin ra lamang, ka hkrang lamang, sha-a chyoi hpa kamung lanya lamang ni hpe mung galaw ai lam chye lu ga ai. Nawku Htingnu gaw gap hpang ai kaw nna, dingshawn du hkra gara hku lit la lai wa ai lam hpe, Uru Sengmaw ginwang ningbaw Rev. Labang Dau Gyung kaw nna tsun ai hta. Anhte Uru Sengmaw ginwang EC hte kasa hpawng kaw nna, KBC a shatsam ai hte maren, ndai Ziun nawku Htingnu hpe e gaw gap ai lam hta e komiti hpaw da ma ai. Dai hpaw da kaw e, ningbaw hte amu madu nan lit la woi awn gaw gap ya rit nga nna shatsam ai hte maren, gaw gap sa mat wa ai shaloi, anhte 2019 ning December shata praw 5 ya shani, anhte ndai kaw e lung nna, panet kayat gaw gap hpang wa rai ga ai, anhte komiti ni marai manga lung nna gaw gap hpang wa re. Gaw gap hpang wa ai hte maren, anhte mungkan ting hta e byin ai COVID-19 ngu ai ana zingri kaba du pru wa ai majaw, anhte gaw gap ai lam hta e ndai de lung na matu mung yak mat ai, alu tam na mung yak mat ai. Rai timung, Karai Kasang a chyeju hte hpung masha ni yawng mung chye na myit hkawn ai hte maren, gade yak hkak nga ai ahkying aten hta rai timung, alu jaw bang ya lam ni nga ai. Dai hte maren, anhte shatsam tawn da ai tsinglung cheri ni mung, ning rai nna COVID-19 byin tawng nga ai rai timung, shanhte lit la gaw gap ai lam hpe n jahkring ai sha, matut manoi gaw gap sa wa ai shaloi, 2020 ning December kaw e atsawm sha ngut la lu ai rai ga ai. Rai timung, ndai dingshawn poi hpe anhte December shata kaw e galaw na ngu nna hkyen lajang ai, ning rai hkyen lajang ai ahkying aten hta, COVID-19 ana zingri mung byin lam grau grau sawng wa ai. Dai hta n-ga ya, 2021 ning January kaw na gaw, mung masa lam mung yak hkak wa lam ni law law byin re ai majaw, anhte dingshawn poi hpe lawan n lu galaw ai. Rai timung, Karai Kasang a chyeju hte ndai dingshawn poi hpe e, ndai March shata praw 6 ya shani hta e, angwi apyaw hte sha, anhte galaw la lu ai, dai Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn ai re. Galaw wa ai shaloi yak hkak ai lam gaw, anhte ja gumhpraw alu rai nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai ginwang a regular kaw nna, anhte sen 1000 jan, sen 800 ram ginwang regular kaw na shaw nna, bai gaw gap mat wa hku re. Dai majaw, ndai ginwang a dawdan, EC salang ni, kasa ni mung, ndai hpe yawng myit lawm ai hte jawm dawdan ya nna, gaw gap ai majaw, yak hkak ai lam hpe e atsawm sha tawt lai la lu ai. Rai timung, ndai gaw gaw gap nga ai aten hta anhte komiti ni n lu wa yu ai. Lung lung yu yu n mai mat wa majaw n lu wa yu ai. Rai timung, tsinglung cheri ni hku na atsawm sha madu tai ya nna, ngut kre hkra grai hkrak hkra gaw gap ya hpe mung nachying wa chyeju dum ai lam hpe e tsun mayu hku re ngaw, chyeju kaba sai. Amu madu Rev. Salang Hkaw Bawm kaw nna mung, COVID mayak ladaw hta Uru Sengmaw ginwang hpung masha ni hpe ndai nawku Htingnu a matu zinlum lai wa sai lam hpe ning nga tsun ai. Karai Kasang a chyeju san san hte rai nga ai. Dai gaw e anhte a matu ning re yak hkak ai aten kaw e, hpung masha ni hpe buga shagu tsang hku na bai na, hpung masha ni hpe myit hkrum ai lam woi shadu na matu, nga yang gaw langai mi akyu rawng ai gaw nga ai dai, hpaw yi nga ai buga hpung hkum matsat rai nga. Ya, ndai buga langai hte langai gaw hkawm sa hkawm wa grai yak ai n lawm ai. Gade yak taw aten rai timung, sa mayu ai buga de ading tawk tawk mai sa ai lamu ga ginra buga masa rai nga majaw, anhte hpung masha ni hpe tsin dum ai lam, buga ni hpe tsin dum ai lam hta manu ai lam ni nga majaw re ngu na, nambat langai gaw dai hpe tsun yu hku re. Lahkawng gaw ndai yak hkak ai aten hta ning re na, nawku Htingnu hpe lu shangut ai lam gaw, mi na anhte hpung masha ni nan, ning re sasana mung bungli ni hta alu ja gumhpraw hku na mung, n-gun gaw hku na mung, shang lawm ai lam hta grai myi hpaw sharawng awng ai hpung masha ni sut du ni mung law law rai nga majaw re. Shanhte hpung masha ni myit hkawn da chyalu gaw anhte gaw woi awn ai masa hta tsap ai ngu sha rai nga, grai wa shadut la ra lam n nga sha, hpung masha ni yawng shang lawm ai majaw, ning re yak hkak ai aten rai. Rai timung, anhte atsawm sha lu galaw shangut ai lam re ngu na mung, mu mada hpe tam dum yu hku re. Sha num Dabai Htang Zi kaw na mung, Ziun Hkalup Hpung hpung masha yawng a malai, chyeju dum ga tsun ai hta. Anhte ndai nawku jawng lu, nnan lu na matu gaw e, anhte aten na na kaw na anhte ni grai lu mayu ai, anhte mung i, ji mi masha ni, jinghku jingyu ni hku na madi shadaw ai hpe gaw, anhte gaw i nawku jawng gaw gap na ngu hku na i, atsawm sha anhte mahkawng ga ai, anhte law law se lang na matu gaw n ra ai. Nawku jawng Htingnu nnan lu gap ai shaloi anhte gaw chyai lang ga ngu hku na grai, jinghku jingyu ni madi shadaw ai shaloi ma anhte ni gaw grai kabu gara let hkap taw ai. Di ni, ndai gara hku na lu la na ngu gaw anhte gaw grai myit yup mang hta mung, gara hku lu la na ngu na e kyu hpyi shaja ai hte, ning rai na, anhte gaw buga de dang shawn ai, ginwang de dang shawn ai, rai na, Karai Kasang lam hpaw ya majaw, ginwang de na ni mung, KBC rapdaw hta tsun ya ai hte, ndai mali hku shaban masing hta anhte ni a lam ni hpe shahta dan na gaw, ndai KBC mali hku shaban masing hku na, Uru Seng Maw ni hpe lit jaw ai majaw, ning rai na anhte gaw, lit jaw dai nnan shaloi gaw, ndai ram hkyik hkam na, anhte yup mang hta mung n mu ai, shingran mung n mu ai, dai ni ndai hku grai hkyik hkam tsawm htap ai wut dek nawku Htingnu hpe ning rai na, Uru Seng Maw ginwang ni hku na gaw gap ya ai, grai tsawm htap hkra gaw gap ya majaw, grai kabu ai, KBC ni hpe mung grai nachying wa kabu nga ga ai re. Dai hpang Uru Seng Maw ni a matu ngu na anhte gaw i, grai maning nnan dai hku lu gap na re nga kaw na gaw, anhte gaw i, hkrap let mung akyu hpyi ai kabu ai majaw le i, grai kabu n dang tsun hkra, anhte shada da mung, ahpum let mung akyu hpyi ai, ta gindun na mung i, dai anhte numhpung ni, ndai hku ta gindun na mung akyu hpyi ai, ya ahpum na mung akyu hpyi ga ai, grai kabu let i, dai majaw, lani hte lani bai grai tsawm htap wa ai majaw i, kabu na, anhte gaw sharawng shara rai na kabu let ra wa sai nga jawng, anhte ni grai ndai Payan ni, Laksama ni bungli galaw shaloi mung anhte shang lawm lawm re, nanhte hkum shang lawm mu, nanhte hpa n ra ai, nga nga rai na, anhte nau kabu na, anhte shang lawm ai baw re, n shang lawm baw re pyi n chye hkra nan kabu na i, nawku ndai de i, anhte numhpung ni da i, ma ni da matsut wa wa rai na i, anhte gaw mani ga ai i rai na, dai majaw ndai Uru Seng Maw ginwang ni hku na grai shanhte ni, Lawban nau na ni e pang ai alu, dinghku hku na pang ai alu, kumani ni hku na pang ai alu, gai tawng gai da ni, matsan mayan ni pang ai alu re ngu na, anhte gaw hkam la na i, grai hkungga na i, anhte gaw grai kabu nga ga ai. Ngai sha kabu ai n re, ma ni mung grai kabu ai. Asak grai kaba ai marai manga ai tim i, shanhte ni ndai hku yu na, myi pru si pru na mung ai grai kabu na, Karai Kasang shaman ya u ga law, anhte gaw akyu hpyi n chye rai tim, Karai Kasang sha grau na shanhte hta, anhte hpe jaw ai hta na grau law htam ai, shanhte n dang hkam la ai, shanhte n myit mada ai chyeju ni mung matut na hkam la u ga, nga na e, asak kaba ai ni mung e, akyu hpyi shalawm lawm re, anhte mung e, dai hku na akyu hpyi ga ai, ngu na e, ya matut na tim e, ya anhte hpe gaw gap ai hta n-ga, kaga ginra hkan ra nga sasana lam hta mung grau nna, awng dang ai hku na gaw gap lu ga, shang lawm lu ga, ngu na anhte mung galoi mung Uru Sengmaw ni a matu ma akyu hpyi ai, woi awn nga ai, KBC ningbaw ningla ni a matu ma anhte gaw grai grai akyu hpyi shakut nga ga ai, galoi mung n malap nga ga ai, ngu na e. Ndai hte, chyeju grai kaba sai.